In thlirtu u le nau, nan zaten nan kut nem ka lo kai. Himi video clip tawite hmangin camping rak kai cio dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm a si. September ni 9 in ni 14 hi LCF Malaysia khualipi i a ummi kawhhran cun Congkak Resort ah mihlo runsuahnak, Thuthang ṭha phuansuahnak, zirhawknak camping zarhkar khat sung nei ding kan si i, cumi ah nangmah le na innsungsang, nan sungzate in a si lo len, na duhdawtmi rual le pi, u le nau na seherhmi sawm tahratin camping rak kai cio dingah ka lo sawm a si. Kan Bawipa Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah Matthai bung 16 cang 26nak ah hitin a ti: Mi pakhat in leilung pumpuluk co khal sehla a nunnak a hlo ahcun ziang ṭhathnemnak so a um? Zianghman a ṭhahnem lo. A nunnak kha zianghman in a lei thei sal nawn lo ding, tiah kan Bawipa in a ti. Leilung tlun pumpi co timi hi thil namen a si lo. Malaysia ram sung um kan si vekin Malaysia ram pumpi hi co in kan ta von si khal sehla, kan thih tikah kumkhua nunnak nei loin, Pathian hnen thleng loin kan thi pang a si ahhin cun zianghman ṭhathnemnak a um lo. Curuangah nu ih pum sung ihsin kan rong suah tikah a thupi bikmi cu pumpak innsungsang in Pathian minung kan si ding le kumkhua nunnak kan nei i Pathian fa mi piangthar kan si ding hi leilung tlun ih kan dawi reromi sui le ngun, lennak, minthannak, larnak le leilung tlun ih a pekmi, leilung tlun ih kan co theimi thil hmuahhmuah hnakin a thupi bikmi cu kumkhua nunnak kan nei dingmi a si. Curuangah tuiṭum camping ah na innsungsang, na pumpak thlir sal awla nan sungkua in nan dam maw? Sungkua in Pathian hnenah nan feh kem? Leilung tlun ih kan hmuhmi thil le ri pawl cu kan comi thil le ri khal pakhat hman sawm theimi kan nei lo. Kan nun a cem rualin kan tah thluh dingmi a si. Asinain kan nunnak a cem tikah Jesuh Khrih kan nei a si len, kumkhua nunnak kan nei a si len, Pathian hnenah sungkua in kan tong aw sal ding. Curuangah Malaysia kawhhran dangdang, fellowship dangdang khal nan zate in kan lo sawm a si. Tuiṭum ih Thuthang ṭha in simtu ding speaker hi Evan Biaklian Sum a si. Anih hi Pathian in Hakha unau pawl lakah siseh, thlanglam Laitlang ah siseh, kanmah Kawlrawn, Laitlang, khuate, khuapi deuh ah tiin a hman reromi si. Cule singer kan sawmmi aw le zai thawi Thuthang ṭha a phuangtu ding hi Mai Eli Sui a si. Tuah annih khal Rangoon lamah timtuah rero in tu hi kan hnen ra dingah ziangtinkim thlacamnak thawn timtuah fel zo a si. Curuangah kan hringnun hi a tawi tuk lawmmam ih leilung tlun pumpuluk kan neih hmanah kumkhua nunnak kan nei lo a si len leilung tlun ah hin kan thih tikah sir-awk san a tlai nawn lo ding. Curuangah tu hi Pathian in caan ṭha in on laifang a si. Pumpak kan innsungsang kan thlarau lam nunnak zohkhawm tahratin Pathian in rundamnak Thuthang ṭha zarhkar khat sung rori ngaithlak theinak chance in pek lai ah hin kan zate camping kai cio dingah ka lo sawm. Cule camping kan kainak ding hmun hi hmun nuam tak a si. Ramhnuai ah inn tete a um ih a dai bual awknak a remcang zet. Cuih si in zun ek pawng tlannak thiar awknak khal a remcang zet. Cule a thlangte ah hin tiva thiang, dai riaro, nga khal tam zet, nga khal kan kai ṭheu. Cutiin remcang zet tiva kua um ih tiva kua khalah bual awk khalah theih fawn. Cule kan campingnak ding hmun hi a remcang ih a leh awknak siseh, cuih si in tokhawmnak siseh, a remcang zet. Curuangah tuiṭum ah Thuthang ṭha nangmah rori ngai dingin ra suak dingah ka lo sawm duh i, nangmah na piangthar zo a si khale na keh le vorh na rualpi, na nupi, na pasal, asilole pakhat khat tal tuiṭum camping ah rak hruai aw ti hi ka lo sawm duh si. Cun nangmah na ra thei lo pang a si khale thlacamnak thaw in, in lam in maw, asilole thuzir ding na si lo hmanah thlacamnak rori in Pathian hna ṭuan dingah tuiṭum ah ra suak ding. Hiti vek tikcu caan hi Pathian in hleice tak hi a phuansuah awk caan a si. E khai, neta ah camping ah ka tel leh ding, ka pe leh ding, ka ṭuan leh ding na ti khale neta hi kan kutsun mi si lo. Tui Pathian in camping ah cangvaihnak chance ṭha tak nei in pek lai ah hin thlacamnak zawng in maw, peknak zawng in maw, a thu zir ding in maw, mi sawmsuahnak zawng in maw, pakhat khat i himi cangvaihnak ah tel ve ding ah hin Bawi Khrih hmin in ka lo sawm. Ziang ruangah ti si len, hi cangvaihnak le mihlo runsuahnak na tel ngah ve si len, na lungawinak khal zohman in an lo ruksak ve lo ding. Curuangah LCF sungkua zaten ka lo sawm i, cuihsin Malaysia i kan Falam mi le sa siseh, Falam ṭong a thei i Thuthang ṭha kha Falam thawi phuansuah ding a si ruangah a duhmi pohpoh kha kau zetin kan lo sawm a si. Hi hmunah hin zianghman nangmah i lam ihsin na timtuah awk hran a ṭul lo. Bible na keng ding, harawtnak na keng ding, na notebook na keng ding. Pathian hiarhalnak thaw in ra aw. Na nunah na beidong zet tla a si men ding. Mi in a thleng aw thei lo ding an lo ti tla a si men thei. Sung le kua unau pawl khal in, "A, hi pa hi cu ruahsan ding a um nawn lo," an lo ti tla a si men ding. Nangmah le nangmah rori khal na zum lo khal si. Asinain duhdawtmi unau, Jesuh na lo thleng thei ding ka si a si. Jesuh na lo duhdawt a lo hngak lai. Na beidong zet tla a si men ding, na ningzak zet tla a si men ding, ka thleng aw thei lo tla na ti tla a si men ding. Ra pok ko aw, Pathian in a thleng thei si. Hi camping ah hin ra kai ciang dingah duhdawtnak thawn, duhsaknak tum bik thawn Bawi Khrih in ka lo sawm si. Pathian in nan zaten lo thluasuah hram seh. Pathian tong.